Sang Yang Mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu na roha di mana mangaramoti ati-ati na pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras marihita saluhu na. Barita na uli nagabihatan debata dihita i mana tersurat di buku Injil Markus bidusada ayat 10 satu ayat 20. Dungi dinamardalani ibana di topi ni tau Galilea di idama si Simon do si Andreas dengan nasa ama ni si Simon. Di semua pakut jalanan tu tawi ay pajala do nasida. Jadi Jesus matu nasida ihutok kamu maau bahenok kumahamu si jala jorma. Pitori tadi kun nasida macarai laos mangutun ibana. Jadi dumao otik di dalam isiani di damas Yakobus anak ni si Bedibus do si Johannes dogan nasa ama di bagasan parawido nang nasida pature-turehon cala nasida dungi manigor di jo manasida gabe ditadikon nasida ma ama nasida si Bedibus na di parawi rapdot akka anak gajian na laos rodo nasida mangihutun ibana ima sahana. Dia makadunga saha porsyaun adorang so tapahiba-hiba turpukon adong masada barita namardongan puda. Ima adong sada ama do sada yanakonna alay berbeda agama ma amatai dohot yanakonnon ia matai ima haporsyonna penyembahan berhala alayanggo anak nai nunga siuton Yesus Kristus jala masa bucu di mana nang di sekolah minggu do akka donganna alai alamo dirak do matai dang pala di pasahon sarupa agamana alani berbeda ma agama ni nasi dana dua disadatiki neng lau ma amatai mulak tu hutana. Jadi nusongoni di jo amatai marak nai di dok ma tu anak nai. Ala neng 2 bulan obah neng lawa tu huta mulak ni nama tu anak nai. Ala ni asa homa jo menjaga ima bagas tahun terlumo bima. Jadi bagasan nang patung penyembahan ni amatay. Luksongoni dioloi anak nema pengiduan ni amanay. Asa diurus nang patung berhala ni amatay. Songon di batana. Dung 3 hari mula ma amatay. Alay tersonggot amatai ala dang disibe di bereng ima sada patung sipeleun ni amane di pangido amane ma tu anak nai songo pertanggung jawaban bahasa songo ni hancur ni patung penyembahan nai nu songo ni dijo ma anak nai doma nai didok mak pak hula hudun mi ala ditiki mangali mangan au ima mangali patung berhalaon patung nah persiamon ditiki husuru mangali mangan alai mersikulut manasida dirampas patung na belgoma ima sian patung nagelengos salangon ninna anak nai dungi nusongon dirapas gabi madabu ma sada ima anak nong gabi tinggal mahola sada patung nagelengon ima pa alani rakus ni patungon gabi maponggol ma sada patungi ninna ma dungi Roma amat tadi dok ma dah Persya aung dihatami masak patung boy sega buah putar
bui marsigulu isi panganon ninna bapa nema dungi dido anak nema mengalusi bapak ne bapa atong bahasa sobamu patungon bahasa sobamu penyembahan berhalau patungon anggurang porsia bapa HP di nahurok ni dungi si mamatay gawido amatay ma bah horo na tutu ninna matutu dungi dido anak nema tu apa ne bapa unang be soba patungon masa hosa diru pak maddo dapur sia alai si di soba ho jala sai di puji-puji ho di soba ho salilingon patungon hape danga dong jala dangi hapur sia ho hape nama debu jala nasongoni ima perponggol ni patungi ninna anak nema dusongoni hatani anak ne masuk maturohani amatai hatane dungi berpikir mana sida didok ma atong anakku nga magopo habis salilingonau mamuji amagopo habis salilingonau marsobba tu patungi marsobba tu dia bata bali marsobba mamuji mameli ibana alai doton ninna marpane aupe hutumma debatami ihutumma Jesus mi dungi law manasida madapoton padita asa gabi sihuton Jesus dia makarong asaha porsyaon lasido nang teda di bagasa turputom naing marsyajar hita sian turpukon bohado hita mangihutu Jesus jala songon ni Jesus maju songon respon ni jolmai di jujuna jala isi do Jesus na tayuto ni ido nanay donon na mangyuto Jesus lapatan na patulus sokatana da songon amat na keng holan hola penyembahan na songon ni alay mangyuto Jesus dang tarsirak kata sian pabenan dang tarsirang imana kengani parsaurat do hatan di bata idu benar tarsirak kita hatan di bata siang nguluta ala hatan di bata do si patulus akan apursia jala hatan di bata do imana marhuaso dang si pototo alai marhiti hatan di bata si toppa nasana adong jala hatan di bata imana keng mabaik kita mernida hasangapun ni tuhata Jesus Kristus. Na mangyut na nang taida di bagas terputon ima mangyut tu Jesus lapatan na mangoloy paubahon roha bertobat manghihuton tulomo ni rohani tuhata Jesus Kristus ido benedok tuhata Jesus Kristus nakin di bagas terputon di pajuun ima tu si Simon do si Andreas nagabi didok bainok kumamu si cala colma dang si calik kebe jala songoni nang didok si Yakobus do si Bedebus do si Yohanes dongan nasa ama didok asa gabi doho na sida ima manghihuton Jesus Kristus jadi manghihuton Jesus ima nakengani adong roha na memilih diri jadi nama memilih diri ima mengalir diri na hibul tu Jesus jala manghihutu Jesus tarok ma daging natong ditape ikot paleon asa molo tang tapasati jala taleut tu ngulu tau tu Jesus Kristus itu aking idotang gabe pajupang manang tabering gabe dangbe pikiratan na dapat tujulung alay marhite hatay di bagasak kita bui manakingani lam takas lako manghihuton tuhata Jesus Kristus ido na masay menarik na taida di pajuni Jesus tu sisian na dang alanin pikiran na jaladang alani hebat na jaladang siyan akka golongan na mora manang tarok majurupani akka golongan na
nang bui dipandang alai ro Jesus memilih nasida sian haserepod do. Jana simpil do hatani Jesus yutok kamu maau. Jadi ajakanun rupani tuaka na tayo dakingan itu pardiki lamang tu Jesus masih bagas tu lapatan ni. Asa gaya bisa ada pangatusin na masih patar doing manguto ni mana manguto Jesus di tupu tahun laos ubuk may mono tajaha jala tahanguluhon buka deta nomor 230 lalui iutonao lapatan na manguto Jesus isi takas ni dok manguto Jesus asa nang doon na ikabui masoda diri dang menonjolkan pikiran dang menonjolkan diri alay makanguluhon hatan di bata ido benna ubenna takas ido si Yohanes dadahamu na militao ahudo na militamu ido hatan itu kata Yesus Kristus di Yohanes ini. Ido benna di Yohanes tulu nang ayat tulu pului yang go ibana lam gada lam moruma anggo yang go ahu ima alani pamilito ni napani di pamilito di pajuni Jesus dakita nang menonjol alay Jesus do maksudna lam gada ma Jesus di bagasa diri jolmai alay lam moruma anggo hadiriotta maka tidak ko Jesus ima dasortan dang dirita na tapat tidak ko dang dirita na tapat tujulu alay Jesus do na tapat tujulu jala Jesus do na naing belga marhitir dia maka donga sahapor syaun di percupangat tanuh Jesus pabua Jesus do na marwaso di bagasan nguluta alanisa ada mah alusta di pajuon na satu hita satu tikyon ima asata pauba pangalango dohot pabainata ado alusta molo di jauh hitam ado alusta molo takas di dokter hita gabe sisianna alani gabe situ Jesus mahamu namar lapata dui gabe sisian ni Jesus hita manang tutia be hita i manak ngani ikut tatiru jala berengot tama pajuon ni uhut hinabal gani jujui tu hita asa mangasau kapur syaun bui tarida hamulion ni Jesus idu bayanna ihutumma Jesus arahomma yanakommu arahomma dongamu marnida pabenani di bata mangasau kapur syaun idama hamuliau ni Jesus di bagasan ngoluta takas dui ikota ngoluhon jala idu masai arga dodolo turpukon ima naing mangasau Jesus sita nani pilih ni Jesus asa tarida marsangap tu kata Yesus Kristus di pajoni jala ta alusima jujui di bagasan serep ni roha amin marta yang mahita ali Tuhan di bata mulia tema di hatam nabedi nama jauh kami gabi sisiamu asa sisian nabur jumah Tuhan dia depamu mulia tema Tuhan diho amin.